Kencur. Nah ini kencur. Mangap gas ayamnya. Kasih kencur. Ini ayam jagoan saya ini. Menangnya kayak gini ya, parah ini. Obatnya hanya muda ini. Kencur. Lalu gula, nah ini kasih ini ya, yang banyak ini gula Jawa, kasih gula Jawa banyak ya. Gula Jawa. Gak apa-apa dipaksa biar ayamnya nggak manja. Ini sangat bahaya ini guys, harus diatasi. Habis semua ini kandang ini. Sudah, harus sikat teman-teman. Panaskan minyak kayu putih. Nah ini biar anginnya bisa keluar. Cik, kencur cik. Start video. Wih, bisa. Terus salah minyak kayu putih bagian sininya. Hidungnya. Nah, tambahkan minyak kayu putih biar bisa bernafas. Bentar lagi sembuh ini ya. Nah, sangat parah ini ayam saya ini. Ya begitulah pengalaman dari saya. Tunggu episode selanjutnya ya. Semoga bermanfaat bagi kamu. Jangan lupa share, like, dan komen ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.